Te tumi silanusriti bhabonabo agedi hoi dong monot age ne nei? Silanusriti bhabonabo tumi goro. Silanusriti bhabona proti daily-r moddhe tumi silanusriti bhabonabo belle gumot poribar agendi Triratno bornona gurinei silanusriti bhabonabo 2-5 minute tumi goccho. Olor guri bojine uje ba gumot poleyo paribo guri. Bocche boccheyo paribo. Hondokken silanusriti bhabona, e paccho silore tumi gonibiye. Mor bile paccho sil dhari, paccho niti mor palana. Jidukko debo hulot jeyon, Brahmo logot jeyon, Sommok Sombuddho, Pocchego Buddho, ar Srabok Songho, ja hiju orohot oyon, bottomane prithibi bugut, prithibi songsaro bugut, jidukko poran bola orohot ba margo phol lab gurinei agon, poran bolare doye meye gurinei guri uddar guri nibatte. Bekkun olode paccha niti palinei, egun e orohotto phol lab gocchon, raja kul dhoni hule tara jeyon. Thik muiyo jormo jormantore dukko pangor, hosto pangor. Sei dukko hostottun bobissote, bottoman hoite bobissotedi suk santi nirapotta loi thebatte, porom santir giri obatte, muiyo paccho niti Bhogoban Buddho hoye, sei nitibo jukti moto mui palangor. Ei paccho niti agon ne nei? Belle gumot poribar age, ba gumot porinei heyegan judi otiritto durbol ole, ei, te sekke sebode hi te paccho sil agon ne nei tattun? Prani hotte gocche kina, sur gocche kina, bebisar gollo kina, sari purbar basoni pap gocche kina, ar hi di nesagrosto oye kina. Jekke obo, je unokko sil bongo oye bile tar sondeho utpotti oye, hujut guri udibo, udine udi Triratno bornona guribo, Changma hoda diyo udittan guri paribo, Pali diyo paribo. Bile prani hotte bul oye mor goccho, bile panatipata beramoni sikkhapadang samadiyami. Ekko sil lole poripunno tebo. Ei silanusriti bhabona loi olode dinor pap dine hoi oi di. Se sojak te pare, jar phole u pap no oi ar sob somoi. Abile silanusriti bhabona guri, dinno pap gurim, belle ole silanusriti bhabona gurim ai, sanye yo noi abar. Sanye noi. Odor hide gora gele, sanye palle aro goccho si. Belle ole bile beppan hade pare, ek sutte je aro deng bajiye ni goccho. Siyen o noi, se bara noi. Te sitte silanusriti bhabona otto olode, ei, ekka guri bujei duong upoma dinedi. Ekjonottun olode bekkun dol dol nagorokto. Milebo tinno, morotbo dibe agon. Tara je uno hamot jade, gorot koi lakke nuni bala, narihul pudi, bile nakso debi, dole dale thakku, tin tinjonore. Te morottunore olode bile hudugulo peda, huro hulu, bile sugor peda, dole dale thakku. Thelak, te dole dale rolak. Gorot einne sallidi, ta oppoi ta ma, ei nakso pudi dagi, narihul pedi dagi agon ne nei. Judi paccho bottun judi ikko no degon, poranan ar tar goton nei ar. Dugi hamiye battun te hei no paribo, era loi thele yo hei no paribo, pogun jedokkon milei no pare. Sedokkon pojjonto tar poranan isthir nei. Ar pogun judi mejok kejok dege, osuk dege, tobu monor moddhe suk no obo. Ei jedokkon suk gori no pare, sedokkon te chestat thebo suk goribatte. Jedokkon huo saba no theba, jedokkon tube no pare, sedokkon te bhat pani no hebo. Ei thik paccho silo, sigun olode yogale, huo saba meye, dole dale alula dulala guri thebatte. Ei paccho sil olode yogale mane sor mane ragebo more, paccho puo dokkiyan. Te buro ole palebo, ortat huo saba boi ki, mui ja hiju bongso, mui tare dole dale bidde sigem, mor ja hiju sompotti hamem, se sompotti eni te rokkona bekkon goribo. Mui hamei no parim ei sompotti eni, te aro seni hamebo. Te jono somaj, manjore somaj niti, hamore rokka goribo, poran bolare sahajjo sohojogita goribo. Biriddhur boyojot more lalon palon goribo. Lalon palon gurinei guri suge santiye sebo. Ar mui mori gelegoi gom siloban bhikkhu idu togeinei togei, Buddho sonnasi idu, te more dan dhormo dinedi more uddar goribo. Ei asa ninei puo saba pujo jai. Ei paccho silo olode, mui ei paccho puo dokkiyan judi bej kom ole, jedokkon mui thik gori no parong, sedokkon paccho sil palebar them. Ar pacchottun judi tinno no tan, togem mui. Gorot jedokkon togei no parong, mui sedokkon bhat no hem. Ei singiri paccho siliye, yogale more mane sor mane ragebo. Moronor pore, jorman jormantore igun olokke mor adatik bondhu, mok puo, dhon sompotti, mor dibe sokka dile, loge ni no parim, bekkun pele jei pem. Paccho niti jekke mui palem, ei paccho niti ye, jedok din mui orohotto phol lab gori no parong, se danagan mor poripunno noi. Sedok din more manob hule nile gome suge santiye ragebo, debo hule nile more suge santiye ragebo, ongo pottongo dol, heye dol, habore sugure, habo dabo, jaga jobini, gore bariye, man sormane Sari ajjo sotto gyan doi more dole dale ragebo. Debo hule gele yo ragebo, bormo lugot gele ragebo. Porobotti hono dukko doja, osanti, serubai dugot no jiye gurinei more sari ajjo sotto gyan, Buddho dorson, dhormo lab gurinei, ajjo sengi margor pode soli, dan sil bhabona, sil somadhi progga poripunno oinei oi mui orohotto phol lab gurinei guri tumi nirban jei paribegoi, ei hodagan hoinei hoi thum guri dilung ebol.